Tassa imammisuitaat. Taatsiami Jeremiassen tamaanga appuuppai. Aap. Umiatsiaarartunik paasitinneqarpugut, siulliulluni kaajallattoq Jakob Peter Enoksen Sisimiut. Tulliulluni kaajallattuat aamma tassa uiarpaa. Tassa takorikkatsigu Jakob Peter siulliuvoq. Tulliusoq kinaasimassanersoq. Tulliusoq. Nummer. Tassa ilimagivippara Kuluk Jensen Poulseniussasoq. Aamma Kuluk pinertuujuvoq. Ukiut kingulleq takutitsilluareerpoq aamma. Qaanniorlunilu aamma nammineq ingerlasarluni. Oqeqaaq. Inuusuttunnguugaluarluni piumassuseqarluarnera ersilluni. Pujortarnermut tunngasoq. Unammiffiup eqqaani pujortarnasi KNR-i qaangeqqaarlugu pujortassuusi. Tassa. KNR-i qaangeqqaarlugu pujortassuusi. Tassa unammiffiusup eqqaani pujortarneq inerteqqutaasarami. Taava killeqarfilerlugit pujortariartoqartarami. Tassa aajuku kingulliit kaajallattussat. Soorlu kingulliorpasittoq. Naamik. Maajunna. Suli nuillattaarput. Siammalakapallannikuupput. Ja. Soorlu Jakob Peter suli siuariartortoq. Tassa aappaa ersarinnerulaarnikuugaluarmat soorlu assikkut massakkut satsinni milliallalaarsimavoq, taava immaqa siualaarsimavoq Jakob Peter. Aap, tassa periuseq ataasiinnaq ingerlanerpasilerpaa massakkut. Tassa ingerlanini allanngoraangat ingerlarujoorpoq. Imaatsillugu soorlu qanoq paarnermi ila qattunganerani soorlu paariarnermi ima takitigisumik ingerlasaruni. Massakkut soorlu imaatsillugu qanoq ikannertarpa? Aa, tassa. Taamatut mallilaartillugu paatit pingaarutilerujussuupput, makitaniarnermut aamma aquutigissallugu. Malinnut sillimassutitut aamma atorneri tassani malunnarsilluartarpoq. Soorunalimi inummiit inummut aamma assigiinngittoqarpoq, kisianni taanna uanga maluginiartarpara mallilaartumik paatikka makitaniartinnerani qaannap ingerlaniarninni ikiortigisarlugit aamma. Kisianni uku mallernerani kaassalisaajallalaartaarneri assut iluaqutaasarput. Mali ikiortigalugit ingerlasinnaaneq. Tassa taanna tusaanngitsuugarput, paasilluanngitsuugarput, uniinnartoq, takusinnaavara Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq. Apuukkaat immaqa tassani kinngusoornermini qaannani immattoorutigivallaarlugu. Uniinnarnissani siunniussimassavaa. Aajuna tulliut. Aap. Jakob Peter. Ingerlassarpoq. Kaassalilaanngualaartarlunilu iluarisimaartupilussuusimassavaa. Periusini ingerlatiinnavippaa allanngunagu ingerlanini paarnini allanngunngivillugu ingerlarpasippoq. Ingerlalluaqaaraasiit. Aamma Jakob Peter angusarissaartarpoq, siullermik akuukkajuttuuvoq. Massakkut ukioqatimini taamatut ingerlaannassaguni itsinngussallugu apuukkiartorpoq aamma. Taava aajuku. Ja, suli. Kaajallanngukkiartortoqarpoq. Aap, suli. Ima inuusuttut taakku ilaat arlaat taamariaannaavoq. Suli ingerlarujoorput. Ilungersulaarput, ilungersorput, kisianni taamatut ingerlarujoorput. Ima kikkuuneri. Jaakup Ida kisianni ilisarisaqattaaratsigu. Sinneri ilisarinissaq pililaarlugit. Paasiuminaalaarput. Uneri pissanganarput kikkut siullermik ilaanersut. Aammami assiliivik massakkut ingerlaarfia tassa taanna ima angallat, qanoq, malitassai. Taamaammat siulliusoq ersarinneruvoq. Kisianni ilisarnarsissapput aasiit tassa massakkut oqqumuukanneramik ingerlaarlutik, ingerlalertornissaat aamma naatsorsuutiginarput. Kisianni suli sarfalaarpoq, ulimut aallarsimanersoq suli paasinngilara kisianni tinimukarnera naammattikkiartulissaa ilimanarsileraluarpoq. Aasannilu. Kaajallak tassa uiagassaq ornikkaa aappaluttumik annoraaqarpoq imaluunniit takusinnaavara, soorlu Robiniusinnaasoq, Robin Ivik Nielsen Nuumminngaanneersoq. Aamma 17-inik ukiulinni peqataasoq. Aamma taanna akersuulluartaqaaq. Aamma ukioq kingulleq uanga malinnaaffigigakkit sissuigaralugu. Aamma tassa akersuuterujoorpoq apuulluni takisuumut. Ila ineqatigerujoorakku. Aajuna Kaajallalluinnarpasilerpoq. Pikkoreqaaq taakani anorsaalunnerullunilu unammillernalangaatsiarsimassaaq. Ilumoorpoq. Ukiui eqqarsaatigalugit. Pikkoreqaaq. Suu. Tassa oqarnertut aajuna periuseq asuli allanngorsimanngilaq. Taamaappoq. Taamatut qasujaassusermik peqartariaqarpoq soorlu. Aqutaa allanngoraraluarpalluunniit taamatut ingerlaniinnassagaanni. Soorunami. Unammissutigalugu eqqarsarnartaraluarpoq maallaqqa ila immaqa talii kisimi assoruup. Kisianni aamma timi tamarmik atortarpoq. Niut aamma atortaqaat, qajartuinnaraluarluni. Peqeqattaannginnerit taanna allaanerussutigiinnarpaa kisianni uanga pikkunanaarnikuuara taakkortaa, timersuutit allat misilinnikuureerlugit, qajartorneq misilikkakku, timersuutiginerani talikka atornerunissaa naatsorsuutigigaluarpara. Aappaa. Kisianni timi tassa tamarmik atugaavoq. Aappaa soorlu qalliallassimagaat tulliusoq. Taamaariaannaavoq. Taanna qapuk. Immaqa nunummaa mallernerani aportarnerani qapuliornera tassa taanna aqqutigillattaavaat, ersillattaasoq qaqortoq una immamiittoq. Qaararnerata qapuliortitaa. Una. Tungujortoq. Assimi nuisasoq una siulleq tassa kuluutippara, kuluk. Tungujortumiguna annoraaqarnersoq. Asuki. Kisianni qajaa qernertuviunani tungujortoq taartuunnguatsiarpoq. Taamaakkami qernivinnani soorlu taamatut ilisarnalaarpoq aamma. Soorlumi jaaffitioriaannaassasoq pingajulluni massakkut ingerlaartoq. Imminnut taakku siulliit pingasut ungasialaarlutik inissisimapput massakkut. Aana Jakob Peter nueqqippoq. Aap. Tassa uku tununnguaniittut imminnut qanippasipput. Tassami soorlu ungasittorujussuunngitsut. Ungasilaalaarpasipput. Also, qanivinngillat. Imaaliallaannaq imminnut qanilleqqinnissaat ilimanarpallaanngillat. Tassa aajuna Kuluk Jensen Poulsen. Nuumminngaanneersoq. 18-it niukiulun peqataasoq. Tulliulluni ukunani parruttunut ingerlaarpoq kisianni ukioqatimini siulliulluni. Taava Jakob Peter. Maanngaanniit immaqa ungasinngitsut tassa qanittumi nuinissaa ilimanarsingajakkaluarpoq tarrisimagami uagut isikkivitsinninngaanniit. Aajuna skærmi aappaani. Immaqa uungaqqissaaq isikkivilimmi nuisasoq tassa. Qiviallattaavara soorlu nuingajaliivissajunnarsimmat. Aap, uku tre firerlutillu inissisimasut unammersuarpasipput. Imminnut qanippasipput, nalerineq eqqarsaatigalugit. Kinaasimassanerpa taanna una Akan kujalliuallalaarluni inissisimasoq. Kujalliuallalaarluni paartoq. Aappaa tungujortumik. Taanna, tassa taanna ilisarisara Jaaffit Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Qernarissun soorlu talitalinnut ator. Kinaanerpa ilisarinngitsuulaarpara. Kisianni soorlu toqqasaaninngaanneertuuinnariaasoq. Maqalia una ilinnut qalliimiguppat ilisareeratarsinna. Tassa. Aap. Tassa siulersortiusoq ungasigunnaarpoq. Nuivoq. Jakob Peterlu. Jakob Peter. Enoksen aamma nuivoq. Sumi ilissuak. Ai, appiaqqak tigummiakka. Ajunngilaq aamma tassaniikkaluarmat. Tassa tulliit arnat piareersaqquneqartut aamma tusaavakka. Arnat inersimasut 20-34 ukiullit tullinnguutissagamik. Uku tikikkiartornerit tulleriiaapallassapput. Kisianni kingulleq soorlu Jakob Peterlu ungasinngaatsialaartut. Jakob Peter Siuarlualaarsimavoq. Naa, suli taamatut ingerlarujoorpoq. Kisianni arriinneruallalaalersimappasippoq. Maani aamma siulliuallaaqigami. Misigissuseq, nuannersoq misigissusigalugu tamassa ingerlarujoorpoq. Aamma manissiartorami aqqutaa ilaa. Suu. Qularnanngilaq nuannisarpoq. Aajanalu angallammiit assiliissut. Siuangaatsiarpoq. Ilali kataatinnguatsiarpai. Aa, sukkatseqqiallalaartarlunilu. Soorlua qattuumiallaqqit. Ilaa. Anorasuaq naamiallatkunarpoq. Immaqa ugguuna nuingajaliivissimassa. Tassa aarimmaajuna. Uanninngaanniit umiatsiaaraq nuivoq. Aa. Aa, 126. Aa, Sisimiuninngaanneersoq, 35-nik qummut ukiulinnut peqataasoq. William Olsen. Aa, William Olsen. Tassa. Uanga aatsaat peqataasut takuara. Taamaakkaluartoq ajunngeqaaq. Imaassinnaavoq peqataasimasoq siusinnerusukkut takunngitsoorsimariaannaavara. Kisianni aatsaat uanga takuara. Tassa Jaaffitilu ingiaqatigiiusatut avalliulluni aappaa aatsaannguaq. Aajuna. Assiavigisatsinnik kiisami uanga takusinnaanngorpara. Jakob Peter. Jakob Peter Enoksen. Aa. Qaqortuminngaanniit uniinnarluarpaluppoq Ungaaq. Isiginnaartut Jakob Peter Enoksen takulerlugu aamma nippapput. Suu, Jakob Peter tikiliivippoq. Apuutiliivippoq, aarit, qulakkeereeramiuk talineq qulerai. Ja. Aqqutaa nuanninarlu. Suu. Apuuppoq. Ja. Tassa nuannisaarpoq. Nuanninaaqqavaa. Kataatinnguatsiarluni qavai tullini. Kisianni taamaakkaluartoq aamma 18-19 ukiulinnut peqataasoq aajuna nuivoq. Uanninngaanniit, Kuluk Jensen Poulsen. Tulliulluni. Ukioqatiminili siulliulluni. Aamma ingerlalluaqaaq, unammillerpoq. Angutinut utoqqasaanut unammillerlualaarpoq. Astrid Isaksen Qaqortuminngaanneersoq aamma uniinnarpaluppoq. Tassa unammiffiit pikkunanaalaarsimavaat. Aamma tupinnanngilaq. Nuigami takanani avasinnerusumiittoq aalalaarami. Manna qattuagaluarluni. Aa, kannalu. Uluk. Puukkiartortoq. Kiinarissaaqaaq. Kiinarissaaqaaq. Ikkoreqaaq. Ilaanni. Tungujusattuugami qalipaataa qajaata. Tungujortaartorujussuaq. Suu. Aap. Ei. Ja. Kinguutigaluni apuuppaa. Nillarsilaarpoq. Nillarsilaarpoq. Kinilaarpoq. Ja. Aajukulu. 122. 122. Sisimiuninngaanniit Kasper Larsen. Kasper Larsen. Jafet Davidsenilu. Unammipput. Tunuleriinnarlutik. Suu. Aqqutaa unammerujorsimassapput. Ajunngilaq. Ja. Ukiualunni peqataanngissimaneq malunnarsinnaava? Ja, soorunalimi kisianni taamaakkaluartoq, aamma sungiusarsimaneq apeqqutaagami massakkumut. Suu. Kasper. Kasper. Apuuppoq. Suu. Kasper apuuppoq. Tullersortigalugulu Jafet. Davidsen. Tassa nummer 3-ulluni. Jafet Davidsen. Taavalu Kasper 2-ulluni. Jakob Peter 1-iulluni. Taava ukioqatiminik Nikuluk 1-iuvoq. Massakkut apuuttuni. William Olsen aamma nuisimavoq. Aa, nuivoq. Munninngaanniit nuisalaarpoq. Taanna. Sisamaalluni, nummer 4-alluni. Illersuisuisa tapersersuinertik tusartippaat. Soorluli aamma taassuma nuanninaarsimavoq. Suu. Unaraa. Ilumut. Nuannisarpasippoq. Ilungersualaarnikuulluni aqqutaani. Qungujulanerama maanngaanniit. Suu, apuutilerluni. Nuannerunaqaarasik. Qajaq Sisimiuninngaanniit William Olsen apuuppoq. Aap. Taakkua kingulliullutik ingerlaartut ungasilaarnersut suli nalunaarput tarrisimagamik massakkut uatsinninngaanniit. Taavalu kikkorpiaat ukua. Uninnartut, kikkuunersut. Nalunaarpara. Aatsi. Taava aamma ungaaq aamma soorlu uninnartut nalunaarutigigaat. Qaqortuminngaanneersut marluk tullerisiinnarlugit taagamikkit uninnarnerarlugit. Ataaserlu iluamik. Andreas Isaksen soorlu aamma uninnarpoq. Taava Nikolaj Geisler. Suli aggissuaq aajuna, Skjærmip aappaa nuivoq. Nikolaj G. Geisler Qaqortuminngaanniit suli ingerlaarpoq. 18-inik ukiulinni peqataalluni normu 2-nngoraluttuarluni. Aggerujoorpoq. Allassutigiuminarnerup. Ilaa. Kinertilaannguatsiarami, ja. Isiginnaartut, ersarissiassappa? Imaani højttalerini. Højttaleria killorsaatiallaraara. Ja, Ruben Ivik Nielsen aamma suli ingerlaarpoq. Aanalu ingerlaarsimassaaq. Nikolaj K. Jakobsen, Qaqortoq. Aa, Kaaslami taasoraluara. Nikolaj. G. Geisler. Ja. Så. Aamma panimma eqaaringamiuk. Taakku aamma nikisulli unammeqatigiittarput tassami. Taamatut. Apuukkiartortoq aamma sukkalaaqaaq. Suu. Aamma Nikolaj angusarissaartarpoq. Tamatigut ukioqatimini peqataanermini. Angusarissaallattaasuaannarpoq. Parrunnerinnaanngitsuni. Tassa tamakku inuusuttut nuannaralugu ingerlakkaat nuannerpoq aamma takullugu. Takusarlugu. Nikolaj G. Jakobsen. Aa, Jakobsen, ja. Aap, tikippoq. Tikippoq. Ersattaaniarsiuk. Tassa paati marluk. Sillimmateqarsinnaagami paati niarma. Takusinnaasatsitut Nikolaj paatissamaatеqarpoq. Aappaa allaanerulaarsimassapput, arlaat iluarinerusali. Paarlaatiinnarsinnaallugu. Suu. Tassa tullinnguutissapput arnat inersimasut 20-niit 34-niit ukiullit. Tassani qujanartumik Ilulissaninngaanneersoq Pia Jensen tikinnikuuvoq taavalu Tanja Olsvig. Aqqutissarsillutik peqataasinnaaleriataaramik. Ullumi tikipput. Inissaqarsimagamik tikeriasaarput qujanartumik. Taamaalillutik taakku unammisussat, illoqarfiit, Tassalu uku piareernimmata piareersaqquagut arnani inersimasuni ersittoqanngilaq. Aminnguaq Mathiussen, Nuuk, Pia Jensen, Ilulissat, Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk, Ida Nielsen, Nuuk, Sikkerninnguaq Klammer, Nuuk, Angerla A. Olsen, Nuuk, tassa Manumina Jensen Poulsen, Sisimiut, Ninni Geisler, Sisimiut, kiisalu Tanja uani allatani Ilulissat. Ersinngitsumik peqataasoqartoq. Tassa kingulliit apuutereeriarpata taakku aqqit taaneqartut aallartinneqarumaarput. Arlaqalaarput aamma peqataasussat. Una taanngilaq unatu. Aminnguaq. Ilaassooq. Haruka. Haruka Matsumoto. Sisimiuninngaanniit. Peqataasussat. Una maani Jensen tikinngitsoorpoq. Sinneri Haruka aamma naluara. Allannguuteqassappata allattuinnarluarumaarpagut qanoq pisimassanersut arnanik peqataasussat. Qaannak tikiunneqaleramik ikiuutilaarsinnaagunik. Una Sisimiuninngaanneersoq. Aputilerpaat. Uninnarnikoq. Aap. Nuipput. Robin Evik Nielsen nuivoq, taavalu 115-imi normulik, startnormulik. Gideon Georgsen, Qaqortuminngaanneersoq, imminnut ungasigatik. Qanillipput. Ruben Evik Nielsen aamma Gideon Gideonsen. Gideon Gideonsen naapikkakku peqataanngaanneerpoq. Aap, tassa maluginiarpara ateq nutaajusoq. Qujanartumik suli ilaqqittaratta. Nuannerpoq peqataasut arlallit kiinna nutaat peqataarrattut. Anoraa saqitallalaarsimagami oqquiffik massakkut. Suu. Aanalu Ruben Evik Nielsen Nuumminngaanniit. Ruben pikkoreqaaq. Sam. Noah. Ingerlalluaqaaq, maani kisianni sipaakkani atulaalerpai. Ja. Suu. Ingerlalluartorujorujussuaq. Suu. Qaqortormiunngooq qajaataat puttasuni apuutiliivippoq. Nunaqqataat majuusinnaagunikkit. Nuumminngaanniit. Aanalu apuuttuinnarpoq Ruben Evik Nielsen, Nuuk. Ja. Ja. Rolling, rolling on the river. Una Gideon Gideonsen soorlu sangorutilaartartoq mallerneranut. Malinnut qajaa tigutillattaarluni aappassaa takuara, sangutsittuulaartoq. Tassa nukippassuit atorsimassavai. Aamma taamaattoqartillugu soorlu saaminik atortorujussuugaa takusinnaallugu. Ja. Qataaqqaarfimmini. Gideon Gideonsen, Qaqortoq. Ja. Apuuppoq. Apuuppoq, tassa pingaarneq. Nuannisarneralu. Ja. Aakan. Ja. Tanngassimaarpasippoq. Suu. Aamma imatut oqartartugut ajunngilaq. Guldinnanngikkaluarluni, bronzinnanngikkaluarluni, sølvinnanngikkaluarluni ingerlateqqitaq, qaannamik ingerlatsineq, nuannersuuvoq. Tassuunakkut aamma massakkut, ukiuni 40-ni ingerlasimanera eqqarsaatigalugu, peqataanut nuannersuunissaa pingaartillugu peqataasunut. Aammami peqataanngaanniit aamma angussaarpoq. Ilumoorpoq, ilumoorpoq. Sarfalaarami taamaammat pingaaruteqarpoq makittaqanngikkaanni nangiaraannilu puttaqusersimanissaq. Tassa. Eqqaasissutigineqarpoq taanna eqqartoriigarput, puttaquteqarnermut tunngasoq. Uku 20-ni 34-ni ukiulinni peqataagaluartut, eqqaasinneqarput. Massakkut aamma kingusoorlutik Uniinnartullu immaqa eqqarsaatigalugu. Suli ingerlaartoqarsimanerpa. Soorlu. Iluamik eqqumaffiginngitsoorpara aallaqqaammut taakku tikeraartut. Taamaanngippat tassa tulliullutik aallalissapput. Piareersarlutik aallarteruttussapput. Arnat inersimasut aamma taakku pissanganarput, unammisussat. Ukioq kingulleq qajartullammanngornikoq Aminnguaq Mathiussen illersugassaqarpoq. Aamma nalunngilaa unammillerteqarluni imminnut, ukioq kingulleq qanittuararsuullutik unammisarput. Pissanganassooq kina sungiusarsimanersoq takussallugu. Sungiusarsimanngikkuni, sungiusalluarsimanngitsut arlaat takujumaarparput. Pissanganaq. Suu. Tassa uku ilaatigut Ispanipput Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuumminngaanneersoq, immikkut qinnuteqarlutik inersimasut peqataasinnaagami. Ukioqatigiinni 18-inik ukiulinnik peqataasussaagaluarpoq, ukiuarli pingajussaarpai arnanut peqataalluni. Arnanut inersimasunut. Taava aamma taamatulli, soorlu Aminnguarlu Iitalu Angerlarlu qinnuteqarnikuupput, ukununnga 20-nik 34-nik ukiulinnik peqataanissaminnut. Ukununnga Utoqqasaanut peqataasussaagaluarlutik 35-nik 49-nik ukiulinnik. Taava taakkununnga periarfissaagami ukununnga 20-nik 34-nik ukiulinnik unammillersinnaanissaq. Aamma ukunani atini arnani peqataasussani nutaanuitut peqataasussatut takusinnaavakka, Sikkerninnguaq Klammer Nuumminngaanneersoq. Taanna aamma nutaajuvoq. Taavalu Ninni Geisler Sisimiuninngaanneersoq aamma nutaajulluni takusanni. Aamma Haruka Matsumoto. Taanna aamma takusinnaasat nutaartaapput, imaassinnaavoq qajartortareersimasut. Taamatut aatsaat peqataallutik. Aatsaat piareersaqqusimmat taaneqanngitsoorpoq. Haruka. Maani. Maanimiutut allaqqagaluarpoq. Anoraa nuilaannguatsiaruneramiuk oqquiffitsinni. Taama. Uanniku illuamik misililaarukku. Tassaniiginnaraluarlunga. Naa. Arlilipallalaarniarpunga ataatsikkut aterusunnginnakkit. Ataatsikkut atsiuk qiulileruma qiulertussaagama. Massakkut piareersarujorpoq. Uangaana. Sunaana, ila. Sunaana. Uanga nikikkama. Immaqa takussuara taamaalillugu. Immaqa una. Aap. Tassa. Nikuitaarama piareersarpoq. Piareersartoqareersimavoq. Piareersartoqaaluppoq. Piareerillattaareersimapput peqataasussat. Tassa aamma qujanartaqaat. Qujanartaqaat umiatsiaararsortut. Ikiuuttut. Sillimaniarnermi ikiuulluartaqaat. Iluaqutaasaqaat, toqqassimatitsisaq. Tamarmimmi, kikkut tamarmik ikiuuttut piviusunngortinnissaat suli annertusaramik. Suliarujorujussuuvoq saami. Aap. Taavalu ukioqatigiiaat aamma arlaqarlutik. Aap. Ukulu unammissutit allaanerugamik taava oqaraanni timersortarfiup iluaniinngillat, imaluunniit orniinnagassat taava uku immamiikkamik ila atortullu allaallutik. Pisariulaarsinnaasarami. Nammineq uagut kalaallit timersuutitut ingerlateqqinneqarnikuummat ingerlateqqaarnikoq timersuutitut tammattaalillugu. Taava pisariulaaraluarluni kisianni nuannersuuvoq. Nuannersorujussuuvoq peqataasarluni. Aarit, avalallattaarput, aajuku tallimat avalareerput. Sorpa, Sorpa, maaniinnarluni. Peqataasussat. Sorpa. Qulaaluapput, qulingiluat massakkut. Avalassimasut tallimat takoreerpakka arfiniliunngikkuni. Arfinillit avalareersimapput. Tassa piariliivipput, aallariaannanngulerput unammisussat. Mallilaarnera ilaannut eqqaariikkattut iluaqutaalluni. Nuannisaarutigissuaq ilaasa. Ukulu arnat. Puttaqunngooq Nukannguamik allaqqasoq, Nukannguunngooq tammaavaa Puttaqut. Peqataasussat. Allaqqasoq. Ikigisassaanngillat. Ataasinnguaq Ilulissaninngaanneersoq Maran Jensen tikinngitsoorluni tassami. Tikinngitsoortunut ilaavoq. Taakkunannga kisianni qujanartumik marluk Ilulissaninngaanneersut tikipput peqataasussanngorlutik. Nillilaarami assaalernalaassooq. Tassa. Piareersartut. Piareerluinnalereerpasipput. Aap. Ikuilaariarlunga. Aap. Aggeqqissuunga imaluunniit. Tassa. Piareersartut. Maannakkut. Oqaatigineqartut eqqumaffigilaassagaluarpasi startnummusi. Startnummusi aasigit. Ukunani arnat inersimasut 20-ni 34 ukiullit. Maannakkut piareersaarujoorput. Aakannallu qulingiluaat tassa piareerluinnalerput. Sofia Rose. Unammisussat. 20-34-ninngaanniit ukiulinni arnat. Unammisussat qulingiluat tamarmik immami piareersimaleriarmata aallarnissaanut. Aallarluinnalerput. Naleriileriarpata aallartassanngussapput. Aatsaat. Unammisussat. 20-34-ninngaanniit ukiulinni arnat. Tamarmik immamiissimaleriarmata aallarnissaanut. Piareerpugut, umiatsiaaraq, siulersortissaq Saanga siunissinni. Taanna qaanginngikkussiuk maliinnassavarput. Naligiissaarsuariarussilu. Aallartilerpugut. Atisi taaneqaraangata. Aqqitaq ajornaqalerput. Aalluinnangajalertullu maannakkut Qaannat Kattuffianni siulittaasoq tamaanga ingeqatigivaanga Johanne Peter Piersen. Aallaliivipput pissanganaq. Assut. Una sarfalaarnermi naleriffiiniarlugu ajornalaarami. Aap. Sarfalaartorujussuugami. Aallartarfiunala. Aap. Imaluunniit tamarmi una. Aap. Maannakkut ulimukarami soorlu qatsuumisoq. Naleriilluinnaleriarput tassa aallartussanngorput. Ivinnguaq Aani siullioriarami uagutsinnut qaninneq. Sikkerninnguaq Kortsen aatsaat misiliilersoq. Taaniko Rubinillu anaanaat. Taava. Aallarput. Inersimasuinnga Piiaagunarpoq. Angerlarsiullioriarami Iita maliinnarlugu. Tunuatungaani Aminnguaq aappaluttumik kiatilik. Timerlerpaajusoq. Immaqa aatsaat Pia. Aallasapput. Aallarluartorujussuupput. Aasiit Iitakkut angerlarlugu namminialeqaat. Seqinnilinngujuissaaq massakkut. Startliste nummer 82. Manu, Manu Mina. Taava Iitalu angerlarlugu. Imminnut maliinnariaramik. Ivinnguani aamma. Aana, 78. Ivinnguaq Olsen. Ivinnguaq Anni A. Olsen. 18-ileeqqammerpoq. Aa. Anaanani unammivaa. Naanuan. Anoraa supilaaqqikkamik. Sarfalaartukasiugami. Aa. Silammukarluni. Suli sarfarnera tikissavaa ukua. Qanoq ippa? Silavaaleriallit. Sarfaa. Qununalaarpoq. Aa. Sakkortugami sarfarnera uagut periarnitsinni. Kisianni ajunngilaq. Inngunaveersaaginnarluni. Sikkerninnguaq Pikkori. Misilerngaataa. Aa. Aajuku qungujulasoqarpoq alla. Soorlumi Iita siullinngulaaqqasoq. Ivinnguaq Aani nalunalaarami qanoq nallersuutiginersoq. Ingerlalertorput assut. Ingerlaneripput. Taava Iita suli siuttooriarami, angerlaq malinneriarami Aminnguaq. Timi tamakkerlugu qanoq isinnaalluarnissaa naatsumik parrunnermi immaqa pingaarutilerujussuuvoq. Tassa tamarmik atortarpoq. Ukua aamma tukerumian soorlu imatut tukeqqasarpugut. Taava tassa isikkagut nissugut tamarmik atuuttarput. Qaannat iluanni timi tamarmik aamma atuuffeqarput ingammik balance eqqarsaatigalugu. Uppatillu. Aa. Aajuku sarfarnerani pilerput. Iita suli siulliorpaseriarami. Angerlaq tununnguani. Aminnguaq suli malinnaalluarpoq. Ivinnguaq Aani Ujasinaarnerulaarpoq. Ujasinnerusumiippasippoq aana ersilaarpoq. Taava Ivinnguaq Aani sanguleruni timmut kaassalersinnaassaaq. Immaqa taava Iita qanilleriarsinnaassavaa. Pissanganarpormi. Sanguniarnermi aamma apeqqutaalaartarnermi qanoq ilai sanngorissuusarput, ilai sanngorlunnerusarput. Taava uumasarfaa kaajallaffiup nalaani ilummut kaassaliffiulaarsinnaagami. Suli taamaappasippoq. Taava una nuisasoq. Sorlermaasik aamma fjernsyn. Aana toqqaannartoq. Taava una. Manumina. Assiliissummut qaninneruvoq. Ivinnguaq Aani suli kujasinnikkoorpoq. Ingerlaneripput. Taava qanoq anorsaalaarpa aamma supitsinnalaarsinnaappasilluni? Taamaakkami Sarfap ajattaanera anorillu aamma ajatsinera allaanerusinnaasarami. Taava aalanerulaamut piguni suli taamaakkuni portusilaarsinnaapput. Aalanerani. Nujaa takisuut. Taava unammeqataasuni Aminnguaq ilaariarami, Pia ilaariarami, Ivinnguaq Aani, Iita, Sikkerninnguaq Clamart, Angerlaq, Manumina, Ninnika Hassler taavalu Tanja Olsvig. Taava Ilulissarmiut tassani qujanartumik aamma angumersinikuugamik. Pia Jensen. Jensen taavalu Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersut. Arnani inersimasuni peqataasinnaakutsoornera qujanarnitaavoq. Sikkerninnguaq aamma ingerlalluarpoq. Pikkori. Uiaukkiartornissartik soorlu ungasigunnaarput. Soorlu ilissi ingerlanissinni maninnerulaartoq imaluunniit. Taamaappasippoq uagut pigatta imarpittut aalatigillagu. Tassa. Aamma taarnerulera tassami. Kisianni suli aalarpasilaarpoq. Sarfarnera sakkortugami. Iita siuttoorpasippoq suli. Taava Angerlaq. Ivinnguaq Aani anaanami tununnguani pisimavoq. Tiffarternerusimavoq. Taava Aminnguaq aana umiatsiaaqqap timaatungaani. Niora assinilersimagunarami. Nikuilaarpunga kisianni tamaaniiginnarlunga. Uiarupput, uiassat siulliit uialerpaat. Tassa. Uiarutilerput. Uuma aamma sanguterfiginerani pissanganalaarpoq. Ima aqqutaaniilluni. Takusinnaasarput malillugu aalalaarami taava. Aalaannarani aamma sarfaqarami. Assini aamma ersippoq aalalaartukasiusoq. Aammami tamassuma nalaani kingusoq arlaqarpoq. Qanoq piffissaq aallartinnerani. Tassa nalunanngilaq utimut saariaarunik tamannguat apuunniassapput. Uani apuuteqqaartoq tuukkannattussaavoq. Inersimasut unamminerani. Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit tunniunneqartartoq tuukkaq. Aajuna. Tunniunneqarsinnaavoq illoqarfiit ikinnerpaamik sisamat. Tuukkannanniunnermut unammeqataasimappata tunniunneqarsinnaasarami. Taava tassa Ilulissarmiut peqataammata tuukkaq ajornanngilaq isinnaallugu. Ida uiarpoq. Tamaanga saalerpoq. Ida sanguternermini soorlu piffissaatulaarnerugaa taava angerlaq. Sangorikkami, sangorikatapput, timuallarikatapput, aamma Ivinnguaq Aani. Sisamat Aani. Aamma. Aminnguaq. Oqanngappunga sanguniarit. Tassa tamaat aallarsarput. Sisamat siulliit siuaqangaatsiarput. Avigusallutik. Sisamat tallimallu. Taava. Aatsaat timuallalerput. Taannaana aatsaannguaq uiagassat siulleq. Uiaraat uanga isumaliorsimasunga ugguunaartut. Kisianni aana aatsaat tamaanga saapput. Taanna aalanerpaava? Una siulleq sanguffik taanna sarfarnerullunilu aalaneruvoq sinnera qatsoriartorpasik. Kisianni suli sarfarluni. Ajatsinera sakkortulaartukasiuvoq. Taava soorlu misinnartarluni. Illuinnarsungajalluni. Kisianni ukua sungiussisimanikooqigamik ajorpasinngeqaat. Taava tulliit uiagassat siulleq. Uialerpaat tulliisa. Aana takuneqarsinnaavoq kaassalipallattoorujussuusoq. Sarfamik imaluunniit servertoq, taamatut taasinnaagaanni. Qaannami kaassalisut. Sarfaq iluaqutigalugu ingerlalertortartut. Ingerlanerippoq assut tamarmik. Pissanganaqaat. Pissanganartorujussuupput. Inuusuttaata naggataanut angumanerup ilissanerai taavalu Angerlap Ida suli qanillinerussaneraa pissanganaqutaagami. Aana Aminnguaq aamma tamaanga aallaraarsimavoq. Arlaannik allanngunngivillugu. Ukua normui ersinnerulaartuugunik. Aallalermat taanna kaffimik aallarpuugama aalajangiutinngitsoorikka sorleq qanoq ittumik kiateqarnersoq. Aamma soorlu takuneqarsinnaavoq ingerlaarfimmini. Sarfaq qanoq sakkortorpasitsigisoq. Imaattumik. Sanimuusa ila ingerlavoq. Aana. Una Aminnguaq takuneqarsinnaavoq Sarfami. Sarfaq aqqusaaqqavaa. Angerlakkut paninilu tiffasinnerullutik. Ida kujasinnerulluni ingerlaarpasikkami. Pissanganaq qanoq imminnut nallersuussinnaaguni qanoq innersut. Ungasiaalaarami. Takusinnaannginnakku kina siulliunerunersoq. Apuuffissaa aamma manna suli taamaappoq. Suli sarfalaarpoq. Kisianni tassannatut taama sarfartiginani. Aana aamma Sikkerninnguaq uigassaq siulleq soorlu uigaleraangat. Pikkoreqaaq. Assut. Naa. Kisianni tassa ajunngitsumik iliorpoq. Soorlu taama mallertigitillugu kinngunaveersaarluni pigami. Piniinnarnani imminut qaangernani pisinnaasani aallaavigalugit. Assut pikkorippoq. Imminut naalaarluni ingerlaartoq. Ida ingerlanerippoq aamma assut. Allanngungajavillugu paarnini ingerlarsorsuataarpoq. Tuukkannanniuttut. Tuukkannanniuttut. Aamma qajartullammanngorniullutik pointinik katersissapput. Uani etsiusoq 21 pointissaaq. Taava toiusoq annikinnerulaamik, treusoq annikinnerulaamik, taava taamatut milliartortunik pointinik pinnattarput, katersisarput. Taavalu naggataatigut, unammersuarnerup naggataatigut, Ajugaanerpaajunikut akissarsitinneqarlutik. Tuukkannannermi saniatigut. Taava kattuffimminngaanniit pokalinik tunineqartarput aamma ingerlaartut taavalu nammineq pissaat. Angutini arnanilu. Soorlumi angerlarlugit taavalu naleqqatiginngilattut isaannarmi qiviaraanni, TV-kkut qivianngikkaanni. Naligiippasittorujussuupput. Soorlumi angerlarsiualaaqqasoq. Isaannarmi ugguuna avammut qiviaraanni. Suu, Angerlaq siulliuvoq. Taava Iitakkua Ivinnguaq Aanilu apuunniarsinnaasunngapput. Isaannarmi takugaanni. Taava uani TV-mi ersernerlulaaramik. Kisianni Ivinnguup kingulliit atoriarunigit apuunniussinnaarpasipput. Iitalu. Angerlaq siulliuvoq. Piffissaq imaalilluinnarnerani assaa suli taamatupaarpoq. Iita allaannginnami kigaallalaalaannguartoq. Angerlap ingerlaninni sakkortusi imaluunniit kingulliit atorpasikkami qiviarpaa unammisani. Qulakkeerpasillugulu itsiulluni. Iita Nielsen aamma apuuppoq. Ivinnguaq trinngoriarami. Nuanneq. Assut. Apuulluarput. Aminnguaq fire. TV-mi uani nuisanngikkaluarpoq. Firerinngulerpoq. Aana. Aminnguaq Lena Mathiussen. Saamiat. Ja. Tungaatigoorluttaarpaa. Pissanganikuullutik, apuullutik. Nuannisarput. Ukua tikeraleriarmata angutit 20-34 ukiullit piareersaqquneqarput. Taava. Angutit 20-34 ukiullit piareersaqquneqarput. Ja, Aminnguaq. Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Aminnguaq fire. Taava Ida to. Angerlaq et. Ivinnguaq trinngoriarami. Uunga allattuilaartunga. Aap. Uffa allattaalaarnanga. Startliste. Ileqqut. Kiisami uaqarlileqqippunga. Taava suli apuuttussat. En, to, tre, fire. Aaqqissuisuniit nalunaarut angutit 20-34 ukiullit. Tallimat. Matunnginneranigooq pisiniarpassagitsi kioski matungajalerpoq. Tallimaanuna. Una Tanja aajuna tulliutpoq apuukkiartorluni. Femminngorniarpasippoq. Tanja Olsvig. Ilulissaninngaanneersoq. Ingerlalluarpaa aamma. Suu. Taava isaannarmik takusinnaasat sinneri apuukkiartortussat Piiarpasippoq. Piialu timerleq ilisaranngikkikka masilaarnarmik. Isaruaqaraluarpunga. Aana. Tanja apuutiliippoq start nummer 85. Tanja Olsvig. Ingerlalluarpaa. Suu. Ii, apuuppoq. Apuuppoq. Tanja Olsvig, Ilulissat. Ii. Femminngoriarami. Tullia. Malitsigivaa Pia Jensen, Ilulissat. Pia Jensen. Aamma Ilulissaninngaanneersoq. Pia taama malitsigivaa, Sisimiuninngaanniit. Manumiina Jensen Poulsen. Manumiina Sisimiormiunngornikuugami. Ulapikutsooriarluni aaqqissuisuugamik periarami angusarissaaqaaq. Aa. Ja. Pia apuuppoq. Tulliuttuni apuukkiartorpoq Manumiina Jensen Poulsen. Manumiina. Sisimiut. Ingerlanera aamma kusanaq. Assut. Aajungata. Aamma. Soorlumi Ninni Geisler. Aamma ingatikisartortoq Ninni Geisler, Sisimiut. Taava Ninni 83, start nummer 83. Ja, ottenngorpoq. Ottemunngulerpoq. Sikkerninnguaq apuukkiartussaaq tasama paarsisuissaangaarluni timmuallarsimavoq. Ninni Geisler. Aamma nuanneraluatsiinnarpasikkunarpaa. Ilaa. Pikkunalaakullaanngunarami. Tamaanga apuuteqqilluni. Apuuppoq Ninni Geisler. Jee. Tullia aamma pissanganassapput angutiinnarsimasut. Angutiinnarsimasut ikililaarnikuugamik siullermik allatsittut amerlanerussuugaluaramik. Taavalu Ilulissarmiuni amigaateqalaarluta. Kisianni Ilulissarmiut aamma tuukkannanniuttortai angutit peqataatitaqarput massakkut tikinikuupput. Tuukkannanniuttut peqataasussaatitaqarput qujanartumik. Taamaasilluni unammiuaarneri aamma taassuma tungaatigut ajunngitsumik ingerlasinnaapput. Ukua katersilluarusuttut peqataasinnaammata qutsannaqaat. Aik. Siulliit piareersimasut avalapput. Tassa apuukkiartortoq aajuna suli ungasialaarpoq. Kisianni paatai ingerlalluartorujussuupput. Nå, sunaana. Aa, imi. Aa, iminngora. Nerrivik mikisunnguugami. Jee, Sikkerninnguaq tasama timmukaarpoq. Maninneranut piguni tassa isumannanngilaq. Misilernaarluni pikkoreqaaq. Naa, taqqa nutannganna. Umiatsiaqqat makkua ikiuuttut aamma assut qujanarput. Taava TV-kkut ersarinngikkaluartut takuneqarsinnaapput nitsit qalutut atornikuusimasut killorlugit. Kingusoortoqassagaluarpat siaartariaannaallugit taava ikiorneqartussaq tigusaqarsinnaalluni. Inuup assaa inussagaluaruniuk nitsit inornagit. Iluaqutaa taakku. Najummitserluarfigisinnaalluni. Suu. Tassa arlallit ikiuuttut maluginiarpakka angallaterpaaluit paarlakaajaappasipput. Taakkoqanngikkaluarpat tassa unammersuarneq ingerlanneqarsinnaanngikkaluarpoq. Kajumissutsiminnik ikiuuttut. Taava nalitoorujussuuvoq taanna kajumissutsiminnik sulinerat. Assorujorujussuaq qujanarput. Nipikittuaraangami. Aap. Tassa ungasinngitsumi KNR2-mut aamma nuuttussanngussuugut. Apuutilaareeriarpat. Apuutiliivippoq. Immaqa ernerisa isiginnaarpaat. Ernerakasi aamma Paaraarsummi periarnikuupput. Unammillutik. Sikkerninnguaq Klama. Maa isiginnaariarlugit maanngarpoq. Unammisitseriarluni ernermi. Ernini unammisut najoriarlugit. Nammineq. Taannangajammaa nammineq maanngarpoq. Qallingaatsiarsimavoq. Illit naatsumik parruteqqaarnerit eqqaamaviuk? Ja, eqqaamavara. Nuummi. Malissuarsuaq. Qanoq illit misigissutsit atornikuuinnga? Tassa tamaasa. Taavalu tunniutiinnarusunnanga nangialeruma, nangialernerup nalaani allamut isigineq. Una aamma qanittuara isigalugu nangiarnarnerulertarama. Qanoq pinerpoq. Imminut tatiginermiikkami aamma. Una angusaq aamma. Qanoq. Namminerminut aamma pingaarutilerujussuaq massakkut. Suu, imminut unammerujussuarpoq. Imminut assut. Qunugigaluaramiuk ingammik sarfarnera tusarlugu qanoq sarfartigisoq. Pissangagami taava takutippaa sapernagu. Sapernagu. Aana apuutilerpoq. Tanngarpunga. Kingusaallaqqimmata immaqa suaartarutsigu apuuttususarpat. Qiviarunnanngikkaatigut. Tassa takuneqarsinnaavoq TV-kkut nuannaarluni aana apuutilersoq. Sikkerninnguaq Klama. Tassa aamma namminermini imminut unammillingaatsiarluni. Angusaq imaannaanngitsoq aana naammassillugu apuutilerpoq. Kore. Tassa. Aap. Nippuuppoq. Suu, Sikkerninnguaq Klammer, normu qulingilunnguaq. Normu qulingiluaalluni. Tassalu aamma uagut immaqa KNR2-kkut unammersuarneq aallakaatinnera aamma ingerlateqqissavarput. KNR1-imiissinnarluta 2-mut. Malinnaaniaruit aamma KNR2-mut malinnaallutit ingerlateqqissinnaavat. Sikkerninnguaq taaka illooqqanilu eqitaarput. Illuararigamiuk. Sanniagunarpoq qanillattoraa tikilluaqqugaa. Pilluaqqunga. Pilluaqqu-. Pilluaqquaa.